IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni Social Insurance Officer 1, Public Relations Officer Designate Mr. Alvin Luciano A. Ubasa, panggap dahito may katalo po loket may sa selebrasyon to PhilHealth ngay pakamo ti publiko dagiti issue may inaig iti social health insurance. Inayon pa ni Ubasa, tapno parigtaan dagiti dato mga ahensya amang tungpal kadagiti akem data masigurado ti balay ti National Health Insurance Program. Kunapit opisyal, kadagiti direkta contributor si matalag amang bayad kadagiti contribution da kastamit kadagiti employer. Kamudyanan na inbagapay ni Ubasa asaan laing digiti direct contributors kasama digiti indirect contributors akas digiti membro ti PhilHealth asaan ang agbayad ng national government or adda ti sponsor da nga agbayad. Daytoy ti paset pinagsarita ni Mr. Alvin Luciano A. Ubasa. Magkaroon ng kamalayan o yung mga yung alam po ng bawat Pilipino na meron silang coverage under PhilHealth. And of course datimat iti kayat nga iburay iti PhilHealth tapno iti kastakit amin nga members tayo nang nangruna digitay direct contributors sa rin tadigitoy iti mangnayon iti pundo kasi kasakada tayo digitay self-employed digitay mangmanggad ket rebagan tayo nga agbayad iti binulang nga premium tayo sa rin kan may sapay hanlaan nga digitay direct contributors sa rin digitay pay indirect contributors muna digitay members iti PhilHealth nga handang nga agbayad ng iti national government wala digitay mako nga sponsor nga mangbayad kadakwada. Paset ti panagsalita ni Mr. Ubasa. Para sa IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM.